Pour cette nouvelle vidéo, on va faire quelque chose de plus léger qu'à l'accoutumée. Pas d'analyse ou de critique, mais une petite rétrospective musicale de South Park. Vous n'êtes pas sans savoir que la série diffusée sur Comedy Central vient d'entamer sa 20e saison. Et au-delà du coup de vieux fatal que ça représente pour ceux qui ont connu la série dans ses premières années, c'est une bonne occasion de se remémorer les moments cultes du show de Trey Parker et Matt Stone. Alors pourquoi aborder South Park par le prisme de la musique ? Eh bien tout simplement parce qu'elle y tient une place essentielle. Par exemple, contrairement à beaucoup de cartoons qui intègrent des chansons seulement via des épisodes spéciaux, South Park, elle, n'a pas besoin de prétexte pour faire chanter ses personnages, que ce soit avec des reprises parodiques ou bien des titres originaux. Les références à des groupes ou artistes célèbres sont aussi légion, cela va de la simple apparition jusqu'à parfois faire l'objet d'épisodes entiers. Autre point important, les deux auteurs sont eux-mêmes musiciens et composent l'essentiel des musiques inédites de la série. D'ailleurs, au début, ils se créditaient souvent sous le nom de leur groupe formé dans les années 90, DVDA, qui est un sigle graveleux dont je voulais chercher la signification. Et ça ne s'arrête pas là puisqu'en 2011, ils créent le Book of Mormon, une comédie musicale maintes fois récompensée par des prix et un succès populaire immense du côté de Broadway. Pas besoin d'en rajouter donc pour vous faire comprendre que la musique est pour eux quelque chose de très sérieux et ça se retranscrit inévitablement dans South Park. Loin d'être un simple accessoire, c'est un outil puissant qui peut leur servir à parachever une séquence comique ou un épisode, mais aussi parfois à dévoiler un niveau de lecture supplémentaire, notamment lorsqu'ils s'attaquent à un fait de société. Bref, maintenant rentrons dans le vif du sujet. Notons simplement avant de commencer qu'il ne s'agit pas d'un classement ou d'un top, mais plutôt d'une compilation subjective de moments musicaux marquants. Chacun peut donc arranger cette liste à sa sauce et partager ses séquences préférées. You'd fuck your uncle! Shut your fucking face, Uncle Fucker! You're a cocksucking ass licking Uncle Fucker! You're an Uncle Fucker, yes it's true, nobody fucks uncles quite like you! Shut your fucking face, Uncle Fucker! Et on commence avec un choix difficile puisqu'on ne retiendra qu'une seule chanson du film de South Park dont la bande originale est légendaire. On est en 1999 et pour leur passage sur grand écran, Trey Parker et Matt Stone font le choix d'un long métrage en grande partie musical. Tous les titres sont géniaux, de la résistance à la mère de Kyle est une salope, en passant par I Can Change de Saddam Hussein ou encore Mountain Town. Sans oublier bien sûr Blame Canada qui sera carrément nommé aux Oscars. Mais ici on choisit Uncle Fucker pour son côté Madeleine de Proust. C'est la référence ultime je pense pour tous les gamins qui ont découvert le film plus ou moins à l'époque de sa sortie. Une chanson potage parfaite qui nous mettait dans le même état d'hystérie que Kyle et ses copains. Say everybody ever seen my balls, they're big and salty and brown. If you ever need a pick me up, just stick my balls in your mouth. Les débuts de South Park sont indissociables du personnage de Chef, un cuisinier bienveillant à l'école et lubrique dans le privé, dont la voix appartient au musicien Isaac Hayes. Impossible donc de passer à côté. Ici on sélectionne son hit, Chocolate Salty Balls, extrait de l'épisode du même nom. Un morceau entre guillemets culinaire, mais surtout rempli d'allusions sexuelles. De toute façon, je crois que le titre parle de lui-même. Petite anecdote, il faut savoir qu'un single sortira pour l'occasion. D'ailleurs, dans la même saison, on trouve un autre épisode musical avec Chef Haid, qui donnera naissance à un album où de nombreux groupes connus feront une apparition, notamment Devo, System of a Down, Elton John, Joe Strummer ou encore Ozzy Osbourne. La suite sera un peu moins reluisante avec le personnage de Chef qui disparaîtra suite au départ de Isaac Hayes à cause de son lien avec la Scientologie, une secte peu épargnée par le dessin animé. Grass is eaten by the cattle, which is eaten by women and men. It fuses with their bodies and becomes poo again. And that poo goes through the sewer, where it's dumped into the sea. And it's eaten by the plankton that becomes the fish's meat. On reste dans les figures emblématiques des premières années de South Park avec Monsieur Hanky, la crotte censée incarner l'esprit de Noël. Tout comme Chef, il apparaît souvent en train de chanter et comme Chef, il aura le droit à une sortie physique via l'album Mr. Hanky's Christmas Classics. On choisit ici le titre Le Cercle du Caca qui n'est pas sur le disque mais qu'on retrouve dans l'épisode final de la saison 4 qui révèle l'envers du décor de la vie de Monsieur Hanky et notamment sa vie de famille difficile. Pour répondre aux questions métaphysiques de son fils, Monsieur Hanky lui chante alors cette très belle chanson sur l'importance du caca dans la vie. Finger bang! Bang bang! Finger bang bang! Bang bang bang! I'm gonna finger bang bang you into my life! À l'instar de Party Posse chez les Simpsons, Cartman, Stan, Kenny et Kyle ont eux aussi eu leur boys band, Finger Band, auteur d'un pseudo-tube du même nom que Cartman a imaginé lors d'un rêve. Maybe that was a sign from God. That's it, isn't it?
You want me to start a boy band so I can make $10 million, don't you? That's it! La saison 4 a été marquée par l'arrivée de Timmy, qui a donné lieu à un épisode excellent sur l'hypocrisie et le politiquement correct face au handicap. On y voit Timmy intégrer un groupe de métal au grand désarroi de la population qui ne voit qu'une façon de se moquer de lui. L'épisode est aussi fameux pour son foutage de gueule intégral envers Phil Collins et son ego démesuré. Une chanson très drôle composée par Trey Parker où il se moque des montages dans les films américains. C'est-à-dire ces moments résumant la phase de transformation d'un personnage qui doit atteindre son objectif et dans lequel s'enchaîne une succession de séquences montrant les différentes étapes de cette transformation sur fond de musique entraînante. L'exemple le plus connu étant la séquence d'entraînement de Rocky Balboa avec Eye of the Tiger. Et donc ici South Park utilise cet outil, sauf que les paroles décrivent littéralement ce qu'est un montage. Great adventure is waiting for you ahead. Hurry onward, Lemmy-Winks, or you will soon be dead. The journey before you may be long and filled with woe, but you must escape the gay man's ass so your tale can be told. Lemmy-Winks. Un autre épisode devenu culte, cette fois grâce à l'apparition de Monsieur Esclave, l'assistant sadomasochiste de Monsieur Garrison. Ce dernier l'utilise pour essayer de se faire virer, dans le but d'intenter un procès à l'école pour discrimination envers les homosexuels et ainsi gagner beaucoup d'argent. Mais les nouvelles mesures pour la tolérance obligent Monsieur Garrison à aller très très loin pour se faire virer. C'est-à-dire jusqu'à utiliser Lemmy-Winks, la gerbille de la classe, pour l'insérer dans le cul de Monsieur Esclave devant tous les enfants. S'ensuit un trip improbable sur l'aventure de Lemmy-Winks à travers les entrailles de Monsieur Esclave, accompagné de cette chanson reprenant le thème du dessin animé The Hobbit, sorti en 1977. We're a little bit country, we're a little bit rock and roll. We could be a nation that believes in war and still tells the world that we don't. Let the flag for hypocrisy fly high from every pole, 'cause we're a little bit country and we're a little bit rock and roll. Cette chanson clôt le 100e épisode dont le sujet est l'intervention en Irak. Après s'être battus, les anti-guerres qui aiment le rock'n'roll et les pro-guerres amateurs de country se rejoignent finalement sous l'étendard de l'hypocrisie, comme le soulignent les paroles. Et le morceau se termine par un ultime sarcasme de Matt Stone et Trey Parker, à savoir pourquoi se préoccuper de la guerre quand on peut fêter la diffusion du 100e épisode. What the hell are they doing now? I don't know. For the war, against the war, who cares? 100 episodes! I hate this town. I really, really do. I love you, Jesus. I want you to walk with me. I take good care of your baby. Call you my baby, baby. Ici, Cartman trouve un nouveau moyen de se faire de l'argent. Il décide de plagier des chansons célèbres pour en faire des tubes de rock chrétien avec son groupe Faith Plus One. Là, par exemple, il reprend Didn't Hide des Deftones. Et au-delà du portrait ironique de l'industrie du rock chrétien, l'épisode traite également du téléchargement illégal et ne se prive pas pour tailler certaines stars de la pop. Burrito, taco, taco, burrito, taco, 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 don't think just because I got a lot of money I'll give you taco flavored kisses, honey. Fulfill all your wishes with my taco flavored kisses. On reste avec Eric Cartman pour un épisode où il est au sommet de son art. Il crée en effet avec sa main le personnage de Miss Lopez, un ersatz de Jennifer Lopez qui chante des chansons aux paroles affreusement stéréotypées sur les latinos. Hey there, have you heard about my robot friend? He's metal and small and doesn't judge me at all. He's a cyberwire bundle of joy, my robot friend. Cette fois, on s'intéresse à Butters, un autre personnage incontournable du cartoon, le plus attachant surtout à cause de son manque de personnalité et de sa grande naïveté. Il se devait d'apparaître ici car il est très souvent mis en scène en train de chantonner, notamment des airs enfantins. On pense par exemple à ces fameux Lou Lou Lou. Lou, Lou, Lou,
I got some apples, loo, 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 you got some too. Mais si on choisit ce titre, c'est d'abord parce qu'il est trop cool, mais aussi parce qu'il apparaît dans un épisode jouissif où Butters prend sa revanche sur Cartman. Parfois, South Park s'aventure dans des styles graphiques différents. Ici, il est sur le terrain de l'anime japonais, le temps d'une séquence qui raille gentiment les chansons de ses séries, et notamment l'utilisation de langue riche, c'est-à-dire ces bouts d'anglais traduits n'importe comment et intégrés dans les paroles japonaises. Là encore, c'est Trey Parker qui compose, mais aussi qui chante. Yeah, I like it when you vote, bitch. Shake them titties when you vote, bitch. I slam my Jimmy through your mouth roof. Now get your big ass in the polling booth. I said vote, bitch, or I fucking kill you. Vote or die, motherfucker, motherfucker, vote or die. Parmi les personnalités qui sont apparues et ont chanté dans le dessin animé, on retient Sean Combs, alias P. Diddy à l'époque, avec cette chanson « Vote ou crève », un titre censé inciter Stan à aller voter pour choisir la nouvelle mascotte de l'école, ce qu'il ne veut pas faire puisque le choix se résume littéralement entre une poire à lavement et un sandwich au caca. Une métaphore de la vie politique qui est d'ailleurs réapparue dans le premier épisode de la saison 20. Et pour en revenir à P. Diddy, sachez que le slogan « Vote or Die » a réellement existé lors des élections 2004. C'était le slogan de l'association Citizen Change que le rappeur avait créé en compagnie notamment de 50 Cent et Mariah Carey et qui devait donner envie aux jeunes d'aller voter. Et on revient dans les reprises parodiques avec ici Cartman et ses potes qui détournent California Love de Tupac en California Love the Homeless qui a pour but d'envoyer tous les SDF de South Park vers la Californie. Une chute géniale pour un épisode odieux qui met les SDF dans la peau de zombies inhumains. Retourner sa veste est une spécialité d'Eric Cartman qui est toujours prêt à exploiter n'importe quelle situation. Ici, il chante ce hit gospel plein de bienveillance car, persuadé d'être mort, il veut se racheter pour aller au paradis. Une petite exception puisque ce n'est ni un titre créé pour l'occasion ni une parodie, mais en fait une simple chanson originale qui s'intègre dans cet hommage à l'univers de Métal Hurlant. Métal Hurlant, un magazine bande dessinée français qui s'était exporté aux États-Unis et avait été adapté au cinéma en 1981 sous le nom Heavy Metal. Et ce film possédait une sacrée BO regroupant entre autres Black Sabbath, Cheap Trick, Blue Oyster Cult et donc cette chanson de Don Felder. Pour en revenir à l'épisode, ces séquences apparaissent lorsque Kenny se shoot à la piste de chat et est emporté dans un trip psychédélique. Queen free, every woman has the right. Queen free, let your creeping star shine bright. Que se passerait-il si les femmes devenaient des beaufs comme les hommes et se mettaient à péter avec leur vagin? Donc tout queef. Voilà un pitch débile, improbable, qui amène pourtant une réflexion très pertinente sur l'inégalité homme-femme. À la fin, les hommes veulent être pardonnés d'avoir fait interdire cette pratique, ils décident alors d'écrire une chanson en hommage aux femmes et à leur liberté de péter comme elles le veulent. Et là encore, Trey Parker et Matt Stone font preuve d'un certain génie en choisissant une parodie de We Are the World, chanson faux cul par excellence, censée donner bonne conscience aux nantis. My water park, this was our land, our dream, our dream.
Et oui, Eric Cartman est encore à l'honneur dans cette liste. Il faut dire que le chant est un de ses moyens d'expression favoris et que généralement ses morceaux sont mémorables. Son racisme s'est souvent exprimé de cette manière, comme ici présent avec ce titre horrible où il regrette l'arrivée massive des minorités dans son parc aquatique. Le pire, c'est qu'au-delà des paroles, la chanson est peut-être une des meilleures jamais composées pour South Park. Un véritable petit tube qui trotte longtemps dans la tête. I would love a blowjob. A woman should give blowjobs on football Sunday. I want to be covered in semen on a... Il semblait inévitable que les papas de South Park se penchent sur les comédies musicales, genre qu'ils connaissent et pratiquent, comme on l'a vu en introduction. Évidemment, ils mettent les pieds dans le plat en révélant au grand jour la face cachée des auteurs de Broadway, c'est-à-dire un ramassis de beaufs qui remplissent leurs œuvres de messages subliminaux censés donner aux femmes l'envie de faire des fellations. Et forcément ça fascine Randy, qui essaye de devenir, à son tour, auteur de comédie musicale. Mais son manque de finesse caractéristique lui fait oublier toute la partie subliminale des chansons. That's called a Yelper Special. Say, what's that on your pretzel? Your online critiques are real useful to some. Now have a good time eating boogers and cum. Lorsque les pseudo-critiques culinaires du site Yelp voulaient se sentir spéciaux, les restaurateurs ont trouvé une solution, parsemer leurs plats de boogers and cum, c'est-à-dire de crottes de nez et de sperme. Encore une fois, la chute d'un épisode se fait par une chanson imparable qui vaut tous les discours. Nous, on s'arrête ici. N'hésitez pas à partager vos moments musicaux préférés de South Park et on se dit à bientôt. Loo, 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 I've got some splish splash. Loo, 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 splish splash in more.